Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 26 tarík August 2024. Aijjar hóboror surhí. Amerika duniyat toiyari Rohingyar 50or abas fúnibor. Mousumor abaháwa húciyari, Bangladecót tuánor mukabela. Myanmar NUG toiyari Rohingyar right faibor kucíc. Bormar military councilot toiyari bút goríbor elan. Thailand ASEANot toiyari Bormar mamela hól goríbor. Hezbollar hámla Israelor loráir luksán. Mog bagir dhair elan, Mongdo cóoror loibor kamiyabi. Myanmar Arkan Stateor bútore 2017 lóti cúru gorí 2024 foijjonto Bormar military de Mog bagir dhair torfóttun Rohingyar uore genocide gorí aiyé dé yíanoré August 25or 7 lomboror yadgarir nam diyóna Bangladecór kemor bútore házaror uore foijjonto Rohingya de fura duniyar Rohingya miliyóna genocideor abasoré tuliyóna Rohingyar uore soledde genocideor bon goríbolla de Rohingyar hók azazi wafes dibolla buli fura duniyar hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañtina zoldi duniyar torfóttun Rohingyar uore safe zone foóñsaibolla de Amerikar President Joe Bidenor hókumotor Foreign Minister Antony Blinkenor torfóttu Rohingyar uore modot de, Rohingyar uore óiye dé genocideor uore bisaroré gorí zaibolla buli lagatar modé kucíc gorí zaibo dé yíanor fúañtina Rohingyar abasoré yó fúnibo buli yó hoiyé. Héndilla Arkan Times Mediar torfóttun dec bidecót de Bangladecór Rohingyar murubbi youth beggín miliyóna ettefak ói nizor rightolla buli abas tuillé dé yíanor uore Arkan Times teamor torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Muúmikká Rohingya endilla ettefak miliyóna nizor hókolla buli abas tulón becá beci zoruri. Yían óiye dé Al Jazeera report. Bangladecór doriya saidor torfóttu monsoon low system buli hoi nam diyé dé héndilla gura mikká tuán uggúa ói zaibo dé ibár modé Bormá de Bangladecór de Arkan Stateor bútore asé dé decóitta manúic ókkolottún kudurotir mosibot loiyóna mukabela gorá foribó buli yó mousumor abaháwa tahkikat goríya dhair torfóttun húciyari diyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla 25 tarík edde 31 tarík foijjonto muúmikká tuán ibáye hámla gorí fare buli yó mousumor abaháwa dhair torfóttun húciyari diyé dé yíanor fúañtina Myanmar Arkan State de Bangladecór decóitta manúic ókkoloré húciyar tákibolla de héndilla doriya saidor de becá beci faró haindá báñge dé héndilla zaga ókkolottún lori tákon becá beci zoruri. Kudurotir mosibot loiyóna Bangladecór modé ehónor thaimor modé mukabela gorá foredde yíanor fúañtina abbaró tuán ói zaibo dé ibár modé Arkan Stateor bútore asé dé loráir zoriya begóror hálot ói giyé dé héndilla Rohingyaltú yó beci húciyar tákon zoruri. Yían óiye dé mousumor abaháwar report. Myanmar NUGr hókumotor toitta President Duan Lashir hókumotor de ministry miliyóna 2017 modé Rohingyar uore genocide goijjé dé yíanor uore Bormar military uore sáza di zaibolla de Rohingyar hók rightoré wafes faibolla buli NUGr torfóttun lagatar modé kucíc gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóna Arkan Stateor bútore koum dunuwar bútore gollot de misá hóboror zoriya koumor bútore naforoti foida ói aiyé dé iínoré hótom gorí muúmikká cánti boni aibólla buli NUG ye lagatar modé kucíc gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóna Bormar military ókkoloré muúmikká hótom gorí zaibolla buli People Spring Revolution buli hoi nam diyóna beggíne mukabela gorí military hótom goríyóna Rohingyar uore genocide goijjé dé yíanor uore ICJ, ICC torfóttu de Bormar military ye lagatar modé zulum gorí aiyé dé itarar uore duniyar torfóttu sif dibolla de kanuni torof action loibolla de Rohingyar mamelaré yó NUG torfóttun hól gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé NUG ministry report. Myanmar Military Councilor toitte President Min Aung Hlaing ottur hottún aiyédde 2025 Novemberor bútore decór president razar bút gorí zaibolla toiyarit loiyé bóliyo aziya Naypyidaw modde siyasi daidor ókkol loi miliyéna boithókot mocuwara goijjé dé yíanor fúañtira 2008or kanunoré lariyéna Bormar agor hálotor torika mumikká foóñsi aibólla bóli military chief Min Aung Hlaing e nize bade kucíc gorí decór bútore cánti aibólla héndilla tákibo bóli hoi elan goríleyó Myanmar NUG de CRPH or hotá hoiyé Setu Mong ottur hottún military ye duniyaré daháiyéna tará nize bade hókumot gorí zaibolla bút gorédde ibáre honó hálotor modde mani luwa nozaibó bóli hoi CRPH ottur hottún sáf gorí inkar goijjé dé yíanor fúañtira mumikká military ye bút goríbo bóli hoi elan goríleyó kamiyabir torof hásil gorí nofaribó dé héndilla siyasi daidor ókkoleyó sinta gorér. Yían óiye dé MRT BBC report. Thailandor hókumotor Foreign Minister Maris de Thailandor Parliamentor House Committee National Security Boardor zimmadar Mister Rom loiyóna mocuwara goijjé dé ibát Thailandor torfóttun mumikká ASEAN loi miliyóna Bormar mabelaré cántir torof hól gorí Bormar decór bútore asé dé dái beggín loi miliyóna decóittar uore modot foóñsaibálla de, Bormar torki óibolla de, Bormar bútore cánti lagatar modde kucíc gorí aibólla bóli Thailandor Parliamentor torfóttun mumikká Bormar mabelaré háte dóriyóna hól gorí zaibou bóliyó Thailandor hókumotor ministrir torfóttun elan goijjé. Héndilla Bormar mabelaré hól goríbolla bóli atarafor decót de, héndilla atarafor decór bordaror sáidoreyó hefazot rakíbolla de, héndilla gollot mabela de, bekanuni de, héndilla dalali ham ókkol gorédde hínoreyó rukíbolla bóli toiyarit loibou bóliyó National Security Councilor bordaror zimmadar torfóttun hoiyé. Yían óiye dé Thailand report. Lebanonor modde asé dé takotwar hátiyar dóijjé dái Hezbollar torfóttun Israelor hókumotoré mozbutor sáñte loráir torika loi drone loi hámla gorí aziya foila baror cúrur modde zuab diyé, zibár modde Israelor sáidor torfóttun becá beci bilding edde héndilla kessú manúic ó mara zait fare dé héndilla hámla ókkol goijjé bóliyó Hezbollar zimmadar Hasan Ansarullar torfóttun proud feel goríyéna aziya elan goijjé. Israelor uore hámla goijjé dé ibár modde Yamanor modde asé dé hátiyar dóijjé dái Houthir torfóttun becá beci Hezbollaré cúkuriya gán adai goríyéna mumikká Hezbollar fúañtiyóna Houthir torfóttun lagatar modde sáñt di zaibou dé yíanor fúañtiyóna Israeloré niyác nofá dé héndilla torika loiyóna mumikká hámla gorí zaibolla bóli Hezbollar torfóttun dhañr torika loiyóna dómki diyé dé yíanor fúañtiyóna Israel becá beci dhoror hálotor modde tákileyó héndilla becá beci drone loi hámla goijjé dé ibár modde Israelor hawai jaházor torfóttun hámla goríyéna kessú drone ókkol fúrai faijjé bóliyó Israelor hókumotor Defense Ministryr torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Hezbollar report. Myanmar Arakan Stateor bútore hátiyar dóijjé Mog bagi dái Arakan Army e torfóttun Mongdo cóororé guñça loi fare dé héndilla zitibar thaim hañsé aiccé bóliyó Mog bagi dáiyor hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé. Mongdor modde loráir modde hámla goijjé dé ibát dazonor 17 uore foijjonto fulic military zinta dóriyéna héndilla fulic military zimmadar ókkoló becá beci zinta dóriyéna becá beci military ókkol mari félaiyé bóliyó Mog bagi dáiye elan goijjé. Mumikká hom thaimor bútore Mongdoré guñça loibor kamiyabit foóñsibar rastat hálotot foóñsai dé yíanor fúañtiyóna héndilla kessú Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé dáir uoreyó tará hámla gorí zaibolla becá beci kucíc gorí aiyé dé yíanor fúañtiyóna Mongdor bútore mozlum Rohingya ókkol hána fina loi táka loi héndilla gaa feñsára biyaram loi becá beci duk fadde yíanor fúañtiyóna duniyair torfóttun insaniyotor modot foóñsaibolla bóli Mongdo Butidong Aikya Poktor torfóttun ferecanir sáñte Arakan Times or modde report goijjé. Yían óiye dé Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.